Saa sya vilingi wa maũvoo. Na wĩkwatyo kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ wa kelĩ, matukũnĩ 10 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2026. Kalĩvu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala twĩthĩawa na ngava itatũ, vilingi wa maũvoo, maũvoo ala me mathangũnĩ, na ĩndĩ ĩtina kuma saa 2 nginya saa 3, tũyĩthĩwa na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na atongoi kĩvathũkany'o. Na ũmũnthĩ, mwendonĩ ũsu wa saa 2 nginya saa 3, twĩthĩwa na MCA mwoloote nĩ kyama kya Wiper mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Anastasia Mũtevu. Twĩtha twĩneenanĩsya maũndũ meũkonia aka ũtongoinĩ, matambya ala aka ala me ũtongoinĩ makũnĩte, o vamwe na mawũmũ kana mawĩsĩlo ala aka mesĩlaa kavinda kala me ũtetinĩ. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe, President Doctor William Ruto kwĩ ĩyo nĩwĩkĩie sili na saii na kũtw'ĩkĩthya mwĩao mũtalatala wa kĩnandũ kĩ mwanya kya Infrastructure Fund, kana kĩĩ nĩ kĩnandũ kĩla kĩthĩawa kĩ, kana kĩla kĩkwĩtha kĩyĩũngamĩa mĩlati mĩnene ya maendeeo ya silikalĩ, na nĩ ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, President Ruto nũwetie kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩũtetheesya waki wa mĩlati mĩnene ta malelũ, kĩwanza kyeũ kya ndeke, na masilanga katĩ wa mĩlati ĩngĩ. Ruto ĩngĩ nũwetie kana ena ũtanu kwona silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩyanĩĩsye mawatho ala maathie ene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Mwaka mweũ nũkũlivoti. President William Ruto aineena ĩtina wa kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ mweũ wa ũmbany'a wa ilovia sya kũkwata mbau mĩlati mĩnene ya silikalĩ, nĩwaweta kana kĩnandũ kĩĩ kĩĩthĩwa kĩyĩete kyeni ũndũ nthĩ ya Kenya ĩkatwaĩsya ũthũkũmi wayo kuma yu kũendeea na mbee. Today's moment, therefore, represents more than a creation of a fund. It represents a new chapter in how Kenya finances its future. A chapter where we invest at scale in the foundation of a first world economy, transforming agriculture through extensive irrigation and water infrastructure, expanding modern infrastructure, including roads, rail, ports, airports, and logistic corridors that connect our farms, factories, and markets, and scaling up reliable energy to power industry, innovation, and value-added production across our economy. President Ruto aiweta kana ena ũtanu mwingĩ kwona manifesto yake ĩyĩanĩa ũndũ wathie Akenya, vala waumbũla kana ũthanthasya wa kĩwanza kya ndeke kya JKIA nĩw'o wĩthĩwa wĩ mũlati wa mbee kũkwatwa mbau nĩ kĩnandũ kĩĩ. The National Infrastructure Fund is a commitment we made to the Kenyan people in our manifesto. Today, we fulfill that promise. Today, I am pleased to announce that the expansion of the Jomo Kenyatta International Airport will be the first major project financed through this new model of financing under the National Infrastructure Fund. President ĩngĩ nĩwaumbũla kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũete vamwe na ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheanĩsya na silikalĩ kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau aivũthĩĩsya ala methĩĩtwe maileana na ũthoosya wa malĩ ĩmwe ya silikalĩ. And we are thinking about how we can synergize, we can bring the private sector, we can bring the public sector to be able to grow our economy, develop our country, because that way we not only create jobs for our children, but we develop our country that will benefit, and when the economy expands, it's good for everybody. It's good for the private sector, it's good for the public sector, it's good for Kenya. That I struggle to understand the argument that using infrastructure assets to finance additional infrastructure somehow amounts to selling the family silver. Livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Mombasa na ũla nĩ ũmwe katĩ wa anini ma atongoi kyamanĩ kya ODM, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩmavyaĩa ĩtheka nzeke sya kana wĩtĩkĩlano wa ngwatanĩo katĩ wa kyama kya ODM na UDA nũthelete, aiweta wĩtĩkĩlano wa kĩũteti ũtongoew'e nĩ mawendi ma ene nthĩ. Nassir ĩngĩ nũwetie kana kyama kya ODM kĩendeea kwĩkĩa mawalany'o kũatĩanĩa na kĩla kĩkũuna mwene nthĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea ngalĩko sya Likoni kavindanĩ kala wakwatĩanĩa na mũyumbe wa kĩsio kĩu Mishi Mboko kũtanĩa mũthenya wa mwaitũ, Nassir nĩwaweta kana ngwatanĩo katĩ wa kyama kya ODM na UDA nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Manifesto yetu na ODM na UDA inazungumza habari ya all inclusivity. Akina mama, watu wa kabila tofauti, watu wa tabaka tofauti, Kenya ni yetu sote. Angalia upande mwingine, manifesto yao ni ukabila, manifesto yao Ruto must go, manifesto yao ODM mwaiuza, manifesto yao hawana lolote jengine. Nassir nĩwoneka aivũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei na ila yĩthĩĩtwe yĩivũthya ngwatanĩo ĩĩ, aiweta kana ndĩ na agenda ya kũmateea ene nthĩ ateo kwĩkala yĩivũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto. Ĩngĩ Nassir nĩwaendee na kũthingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kĩivikĩĩa kũsyoka ĩtina nzikaĩonĩ sya kwenda mwanya wa mũnini wa President ũsakũaninĩ ũkĩte. Wangapi wanakataa ambao kwamba ni wa kabila, watu ambao kwamba hawana mpango, planless people? Na mimi nilisema pale mbeleni na narejelea tena, ikifika mwaka wa 2027, tunawanunulia hawa waungwana diaper. Tunawanunulia pempa. Manake wao wamekuwa sasa wana tabia ya kuharisha mpaka kila siku asubuhi, mdomo ni kuharisha tu wao. Mi nawauliza nyinyi, mama zangu, dada zangu, walezi wetu, vipenzi vyetu, wale ambao kwamba tumewaeka juu juu, nawauliza nyinyi, kuna tatizo lipi sisi kusema Hassan Ali Joho anatosha? Kuna tatizo lipi sisi kusema mtoto mzaliwa wa pwani anafaa kwenda juu? Kuna tatizo lolote? Kuna tatizo lolote? Kavindanĩ kau, Nassir nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa seneta wa Ilovi Edwin Sifuna wa kũweta kana maũndũ 10 na ala meekĩiwe saii nĩ President William Ruto na ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM mũtũtie Raila Odinga ũnavikaa mũthya matukũ 7 mweinĩ ũũ wa katatũ. Nassir aiweta kana vayaĩlĩte ĩthĩwa na kũthimĩwa kwa mĩthenya nĩ kumana na isiĩi sya koti na ila syĩthĩĩtwe vo, aiweta kana ve na ĩvinda ya kũanĩsya mawendekethyo aa. Lau ingelikuwa hakuna vipingamizi hapa na pale, leo tungelikuwa tuko mbali na hii 10 point agenda. Kisha mimi nasikia wengine wanasema ya kwa ikifika tarehe 10 March mwaka 2026, ati hakuna extension of the 10 point agenda. Nisikizeni niwaambie kwa makini. The constitution of this country is a living document. And by virtue of being a living document, even the constitution of this country can be amended. Laws of this country can be amended. Resolutions can be amended. Kile ambacho kwamba hakiwezi kubadilika katika dunia hii ni vitabu vya Mwenyezi Mungu peke yake. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amwe ma amũika na ala nĩ aatĩĩi ma kyama kya Wiper kũya Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda President William Ruto kwĩthukĩĩsya na kũeka ũvũthya maũneeni ma atongoi ma ngalĩko ya ũlei, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ maũngamĩte na ngalĩko ĩno ĩkũtetea mwene nthĩ. Amũika aa maweta kana kũvikĩĩa vau silikalĩ ndĩnamba ũtethya mĩlatĩ ĩtonya ũkiita mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ kwĩvo kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, na kĩla silikalĩ yĩendeesye nĩ kũnyamaasya ene nthĩ vamwe na kwananga mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei ila iendee ũkosoa, kana kavinda kala maendee na ũkosoa silikalĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Amũika aya maikatha ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi ma ũlei maweta kana no nginya President William Ruto ethukĩĩsye maũnyungunyĩsyo ala methĩtwe maiwetwa nĩ ngalĩko ya ũlei, kwĩthĩwa ene nthĩ namo maminĩte kũũngama na ngalĩko ya ũlei, na ve vata mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ ma Kenya mathĩnĩkĩwe. Nditũngĩa opposition, united opposition, mũvea nĩkwĩthĩwa nĩkwatanĩte. Nĩtwonie makũna rally Kisii na mathiũũka Nyamira. Ĩkũlya mũsumbĩ witũ wa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya, ekilye ona wũmbano akatelema. Na we tũnonie wũmbano wake wĩ na andũ 50 mathi mũno. vandũ ũtee wa lami, na mwene nthĩ anaĩvu eloelete kwa vaasa. Na twenda kwĩa Mũsumbĩ Ruto anenge opposition ndaĩa nĩ wasya wa mwene nthĩ, na wĩthukĩĩsye nĩkwĩthĩwa 2027 ndĩ vaasa, na siasa syambĩĩie kwĩvanĩĩa. Ala ikũsyoka na ĩtina. Maikũlya ngwatanĩo ya ũlei kũendeea na ĩthĩwa vamwe, o ta ũu nĩmamenda kũendeea na ũthyũũka isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kenya kũneena na ene nthĩ, kwĩthwa maũndũ maingĩ mavinyĩĩe mwene nthĩ vaa Kenya, na silikalĩ ĩtanesa yumĩlya kũthĩnĩkĩa na mĩlati ĩla ĩte vo ĩtana ũtethyo mũnene kwa ene nthĩ onthe. Na mũno mũno kĩla ndonya ũkũlya ngalĩko yitũ ya ũlei kana ya ũpinzani, vaa ve Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, Matiang'i na mũndũ wĩ Gachagua. Actually, twonie nĩmũlikile ground, nĩmũnalikile Kisii. Yu nĩw'o tũtonya ũmũkũlya kwa tei na ndaĩa, moko me kĩthũi. Nĩngwona nĩmũendee nesa, na nĩngwona kana ene nthĩ nĩmaminĩte kwĩtĩkĩla, na mũno mũno Gen Z nĩmetĩkĩlĩte kana President witũ William Samoei Ruto nĩ wa one term. So kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ kana mwĩmbĩthye na ũũmwe ũsu, na pia mũyendea na mobilize andũ, na mũithi kĩla nthĩ mũthiũke Kenya yonthe, nĩ kenda wĩthĩe kana ene nthĩ mamina ũmanya kana mũsumbĩ witũ nĩ one term. Nũndũ wa kwĩmbĩthya twene uchumi, uchumi wĩ ĩũlũ mũno vyũ. Maũndũ nĩmaminie ũvanda, ngalama ya maisha nĩyang'aĩie, weethĩa tax yĩ ĩũlũ. President witũ William Samoei Ruto, maũndũ ala ũvingũaa mũno mũno na malelũ, ona waisya lelũ ũla witũ ũnavingũiwe wa vaa Kangundo, ĩvindanĩ yĩĩ mbua nĩvikie na macontractor nĩmaũngamie nũndũ wa kwĩmbĩthya mayĩkata mayĩendeea, mbua ĩendee, na nũndũ wa kwĩmbĩthya twĩsĩ nĩ mwaka ũmwe watiala. Kwoou twĩsĩ kana maendaa mailonji malelũ na project nũndũ mesĩ syĩkuo ĩvinda ĩasa, nĩ kenda wĩthĩe twathengea ĩvinda ya kula, nĩ kenda wĩthĩe ala meũka kũũ makoka ũtwĩtĩa lelũ wa Kangundo. O ta ũu mekũlya ngalĩko ya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana mbũmbano sya ngalĩko ila isinaalikĩlwa kana mwene nthĩ kũtelemangw'a nzikayonĩ sya kĩũteti kana o mĩsinginĩ ĩte na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Na tũikũlya ma CS make, tũikũlya andũ make ma PS, andũ make ma moko, na ala maendee na kũ-unleash terror kũla kwĩ mwene nthĩ, maumanwe na kĩu. Ĩvinda yonthe ũũvũa Kalonzo, ĩvinda yonthe ũũvũa Gachagua, mũndũ ũla ũkũũmĩa nĩ mwene nthĩ wa kawaida. Kwoou silikalĩ mwĩna responsibility nene mũno ya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ ũseseei matukũ onthe. Kwoou polisi yĩeke ũlikwa nthĩnĩ ya kaũ no, na ala mũketye ũkui ma mai mũkathi kwĩkya kũla kwĩ mĩkutano ya opposition. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kwasya ivandĩ na kũkosa mavalũa ma mĩtwaano nĩ katĩ wa maũndũ manene ala meũnyamaasya ene nthĩ ma wodi ya Makĩndũ, ũũ kwĩyumĩlya kavindanĩ ka ĩseso ya kũnengane mavalũa ma vata ya Huduma Mashinani, ĩla yaendeea wodinĩ ĩsu ungu wa mũvea wa mathaũ na amũika kauntinĩ ya Makueni, vala minista mũveanĩ ũsu, Engineer Sebastian Choni, waĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nĩmekwĩthĩwa mayusũĩw'a na kũkwata mavalũa asu ma vata wodinĩ ĩsu na nthĩnĩ wa wodi 24 sya kaunti ya Makueni ila itanamba kũvikĩwa nĩ ĩseso yĩu ya Huduma Mashinani. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Aineena ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ maovisinĩ ma chifu wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa maseso ala ma vau mbeenĩ nĩmeethĩwa maisũsya na kũnengana mavalũa ma mĩtwaano ala ene nthĩ methĩĩtwe mainyamaa kũmakwata. Wengi wao wamesaidika na vitambulisho, vyeti vya vikundi, wamesaidika na vitambulisho vya kifo, na tunaendelea kuwahudumia, na tumeongeza huduma nyingine pia ambayo ni ya civil marriage registration, ambapo sasa watu ambao wameoana hawajaweza kuandikisha ndoa zao, tumewapa nafasi wajiandikishe hapa ndoa zao ndio ziweze kuwa registered na serikali. Na hiyo ni huduma ambayo imekuwa, leo ndio hapa tumeanza mara ya kwanza, na tutaifanya katika ward zinazobaki, na tutaendelea kuifanya, maana huduma mashinani itabidi tuifanye tena na tena. Hata ward ambazo tumeshatembea tayari, tutarudi tena. Bernard Nicholas, ũla nĩwe mũtongoesya wa maseso aa, vamwe na Deputy County Commissioner wa Makĩndũ, Ellen Chege, maikwata mbau maseso aa. Tunashukuru, manake huduma ambazo pia kidogo ingepatikana kwa bei ingebidi walipe, kama vile kupata affidavit, hapa siku ya leo wanapata hiyo huduma kwa bure. Pia kuna wale ambao wameweza kujitokeza wakati walitangaziwa waweze kuja siku ya leo, wamejitokeza kwa wingi. Wale ambao huwa wanaona kuwa labda ni gharama mtu kuja kwa ofisi kupata huduma fulani, leo ameona ni rahisi akishikanisha pamoja na shughuli ya soko. Distance kutoka hapa mpaka Wote ni mbali, na mwananchi anaweza tumia 1000 kuja na kurudi. So unaona leo ukipiga hesabu kama watu tukiregister watu 2500, mwananchi atakuwa amesave pesa ngapi? Karibu milioni 2.5. Hiyo ni kitu ya maana, na ningeshukuru county government kwa kuweza kusupport this initiative, na sisi kama huduma tutazidi kuhudumia wananchi kuhakikisha kwamba wamesaidika. Amwe ma ene nthĩ ala matethekie ĩsesonĩ maelesya ũndũ yamaolela ngalama sya mbesa na masaa ma kũthi kũmantha mavalũa asu kũasa. Nĩnooka ngyenda birth certificate ya mwana, na nĩnashughulikiwa nesa nakwata. Challenge kĩla kĩnaĩ vo kũkwata ta ID nĩ transport, alafu ĩbidi ũthi vaasa, alafu wathi kũthi kũĩvĩa, lakini vaa wĩnĩkwata ngusu sya ũnenge notification weteele. Na ĩkĩwa good service. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, ĩvinda yĩ mbua yĩendee na kua, maũndũ ma ũkui nĩmaendee na kũtambaĩka kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Makueni. Ene nthĩ vamwe na atongoi ma ngalĩko ya ũlei maitũla silikalĩ mũtĩ nũndũ wa malelũ na iao kwĩthĩwa syĩ nthũku, vala maendee na kũmĩkaĩla ĩmaseũvĩsye malelũ mayumya wendekethyo maseũvĩwe iao sya ĩũlũ nĩ kana kũsũvĩana ene nthĩ na mũisyo wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ, na vala maendee na kũthuthany'a masyaĩĩsye syana syoo iikese kũlika mbũsĩnĩ. Athũkũmi ala mathĩnĩkĩaa malelũ na maũndũ ma iao vamwe na nzĩa sya kĩw'ũ maitũlwa mũtĩ kana maitũla mũtĩ silikalĩ, na ĩndĩ silikalĩ nayo yĩendeka yose ĩtambya. Ũũ wĩũka ĩtina wa andũ aingĩ kũtiwa nĩ mathayũ moo kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee isionĩ kĩvathũkany'o. Titus Makau nũkũlivoti. Ii nĩ imwe sya iĩo sya ene nthĩ ala methĩĩtwe maikũnĩka kumana na mbua mbingĩ, na ala mekwenda silikalĩ ĩlikĩlĩĩle kũmatetheesya, na vala mekũmĩkũlya ĩmakĩe iao sya ĩũlũ nĩ kana kũmetaana na mũisyo wa kũkua nĩ kĩw'ũ, o maendee na kũkũlany'a kũsũvĩa syana syoo iikalike mbũsĩnĩ syĩ kĩw'ũ. Kile tunaweza fanya ni kuomba serikali yetu iweze kujali maslahi ya wananchi, itutengenezee angalau mabarabara, bridges are so poor. Kwa wito wangu, nikiomba serikali ni kwamba wanafaa kutujengea barabara zikiwa na ile daraja ya juu. Maanake barabara ya chini na kuweka daraja ya chini huwa inaleta shida sana, magari haziwezi vuka. Lakini sasa wakiweka zile daraja za juu ingekuwa afueni, sisi tungekuwa tumefika kitambo. Lakini maanake hii daraja ni ya chini, gari hata haziwezi pita. Watu wakae safe, siingie kwa maji, na pia tujaribu kuhamasishana sisi wenyewe. Kama uko na mtoto ako shule, hakikisha usalama wake uko umeimarika. Kumana na malelũ na iao kwĩthĩwa ite nzeo, silikalĩ nĩyatũlwa mũtĩ, na vala ala mathĩnĩkĩaa maũndũ ma malelũ, iao na nzĩa sya kĩw'ũ maendee na kũtũlwa mũtĩ, maiwetwa kwĩthwa mateanĩĩte mawĩa aa, na vala mũandĩki mũnene wa kyama kya ODM Edwin Sifuna ũkũmatũla mũtĩ mavundi ma nzĩa sya kĩw'ũ nũndũ wa kwĩthĩwa na ũvalũku wa kũlea kũseũvĩsya kĩw'ũ nzĩa, eendekethya amũika ala asomu maandĩkwe nĩ kana kũtetheesya kũkitana na thĩna ũũ. Ũũ wosete contract ĩno ya ũseũvya kalelũ kaa ti qualified. Kĩtumi yake nĩ ndũkasisya ũndũ ka exit kaya vaa mwambĩĩo ũndũ kaseũvĩtw'e, kaseũvĩtw'e kakulumeno kesa kwĩthĩwa na ngalĩ ĩkesĩla vu nĩ ũvalũka. Kĩla kĩngĩ, ĩĩ nĩ road vala ĩnesĩtwe nĩ very dangerous. A vandũ vau ti vaseo kwa kwĩsĩla ngalĩ. Tũkũlya Mutula Kilonzo nĩ kana atũetee ma engineer qualified, na ketha nĩ lelũ kũseũvw'a, ũseũvw'e kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Serikali yenyewe ndiyo ilituambia kutakuwa na mvua kali hapo jana, lakini hawakuchukua hatua zozote za kuhakikisha kwamba hakutatokea maafa pale Nairobi. Kwa hivyo, sisi kitu ambacho tunataka kujua kama viongozi wa Nairobi, tunataka uwajibikaji, tujue ni viongozi wa gani, ni wale professionals wa gani ambao walizembea kazini mpaka barabara zetu maji hayawezi kupita. Nyinyi kina mama mmezaa, watoto wameenda shule, ni mainjinia, wapewe nafasi wafanye mfumo mpya wa drainage pale Nairobi, kwa sababu ukiangalia wananyima qualified professionals nafasi, wanaweka watu yao hapo, wanalalia kazi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũmosea matambya momũ ma kĩ-mĩao ene kambuni sya kwosany'a kĩko kana private solid waste company na ala methĩĩtwe maithũkũma matena mavalũa ala maĩlĩte na ĩngĩ kwĩkya kĩko kũla kũtaĩlĩte na kũtuma mũsyĩ wa Masakũ ndwĩthĩwa na kĩko kya kĩtai. Ũu nĩ kwĩanana na ovisa ũla ũũngamĩte mũnusuvaa wa Masakũ, Juda Mumo, ũla waumbũla kana andũ ala meũthũkũma na kambuni isu nĩmaĩlĩte kwosa mavalũa ala maĩlĩte na kũeta mĩthũkũmĩle yoo maovisinĩ ma mũnusuvaa wa Masakũ. Dan Mwongela nũkũelesya. Juda Mumo elesya kana yu nĩmaminĩte kũkwata livoti ya osany'a ma kĩko ma ala mathũkũmaa na kambuni sya kĩmbene kana methĩĩtwe mayĩkya kĩko mavivanĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ũvathũkanu na mĩao. Andũ ala mandilĩaa na private solid waste handlers, kana andũ ala mavingũĩte kambuni syoo sya kũmbany'a kĩko kũu ma estate, tũchungusie kwa umbali na kwa vakuvĩ vyũ, tweethĩa kana andũ asu meũsa tamina kũkua mbini sitũ, tamina ũthesya, mayũka mayĩta waste yoo ũtukũ katika mbini sitũ. Na tafadhali, tũekane na mũtuo ũsu wa kũka kwĩta mavuti vala vataĩlĩte. Ketha wĩ private solid waste handler, kana we nĩwĩsĩ kana nĩwosaa mavuti kũu estate-inĩ na ngalĩ syaku, tafadhali, tĩtwae katika dumping site, wĩsĩ ĩthĩa mavuti asu nĩmetha me vala vaĩlĩte. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala waelesya kana vai ũmwe ũkwĩtĩkĩlw'a kũthũkũma wĩa ũsu wa osany'a kĩko ate na mavalũa ala maĩlĩte. Kĩĩ nĩkyo ngwasya, ketha nĩwĩsĩ wĩ solid waste handler, no mũvaka wũke ovisinĩ wa municipality the next 7 days ũkwete valũa waku ũla ũĩvĩte license katika municipality, ũla ũĩvĩte license katika Machakos County Government yitũ, revenue office syĩ vo, wũke na valũa ũsu wonany'e kana nũkũnaa biashara ya private solid waste handler, nĩ kana wĩsĩthĩa nĩtwaa laini, nũndũ andũ aingĩ mekũna biasala ona ivalũa mainasyo. Kĩla kĩngĩ, andũ ma mikokoteni, na hii iwe ieleweke vizuri, andũ ma mikokoteni meosa makosa mavuti kũu estate-inĩ kana kũu kwĩ nyũmba ii sya ene, na maosa manewa mavuti, ivuti yĩkw'a katika mkokoteni yausũa, mũndũ wa mkokoteni aisemba aisembela va, na nũndũ nĩwĩsĩ waste dumping site yitũ yĩ vaasa, vandũ vaa twae vau katika dumping site ĩsu, aikũkĩla o vaa, ayĩta katika mbini yitũ. Andũ ma mkokoteni makwete kĩu. Na tafadhali, ketha wĩsĩ wa mkokoteni, ĩla tĩĩsa ethĩa mkokoteni ũkuĩte mavuti peke yake, mkokoteni ĩtĩ ũkwata, na mwene mkokoteni tĩimanthana nake, na mkokoteni tĩivingĩa vaa kwitũ ovisinĩ, na ũla ũkwete ũtwaĩte mkokoteni tĩitwaa kotinĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na mũthya nĩ kana President William Ruto kwĩ ĩyoo nĩwĩkĩie saii kũtw'ĩka mwĩao mũtalatala wa mautĩĩo kwa asili ma makoani kana Judges Retirement Benefits Fund nthĩnĩ wa makoti kana nthĩnĩ wa koti mũnene vaa Kenya, kavinda kala mathyũmũĩa wĩa kana amwe matia wĩa kumana na mathĩna ta ma kĩlĩko kana maũmĩsye ma kũtũa. Mũtalatala ũũ ũvanĩĩwe kũthangaasya mũno asili ma makoani vaa Kenya, vala yu asili aa ma makoani mamina na kũthyũmũĩa wĩa makethĩawa mayũngamĩwa ũiiti woo nĩ silikalĩ, ũvathũkanu na athũkũmi angĩ ma silikalĩ. Ayĩkĩa saii mũtalatala ũũ, Ruto nũwetie kana nĩ ũtanu kwĩthĩwa asili ma makoani makethĩawa maikwata mautĩĩo aa ta Akenya ala angĩ ũndũ makwataa, aiweta kana silikalĩ ĩkongamĩa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100, namo asili aa maitilwa kĩlungu kya 7.5 ĩũlũ wa 100 nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ mweũ na ũla yu ũtw'ĩkie mwĩao. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Aĩkĩa saii kũtw'ĩka mwĩao, mũtalatala ũũ wa asili ma makoani koti nene vaa Kenya kũkwataa mautĩĩo kavindanĩ kala mathũmũĩa wĩa. Mũtalatala ũla ũnathakiwe na kũtw'ĩkwa vanene nĩ memba wa ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wa, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nĩ ũtanu yu asili ma makoani kotinĩ ii kwĩthĩwa maikwata mautĩĩo aa ta Akenya ala angĩ. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩũthangaasya vanene asili ma makoani vaa Kenya. Nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ yu, asili ma makoani kavinda kala mathũmũĩa wĩa makethĩawa maitanĩa ngalama ya ũiiti kuma kwĩ selekalĩ, ũvathũkanu na athũkũmi ala angĩ ma selekalĩ. Mũtalatala ũũ mweũ ĩngĩ ũvanĩwe kũete sula mweũ kwĩ asili ma makoani. Mautĩo aa mayambataa kwa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100, ũvathũkanu na mwĩao wa kũthũmũĩa wĩa vau mbeenĩ, ũla ũnawetete kana ĩtina wa kĩla myaka 2, mautĩo aa maĩlĩte kwambata kwa kĩlungu kya 3 ĩũlũ wa 100. Ou wĩ o vo, yu asili ma makoani ala matia wĩa kumana na mathĩna ma kĩlĩko kana maũmĩsye ma kũtũa makakwataa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100 kya mũsaala woo me wĩanĩ kwa ĩlungu ya myaka 10 mbee wa kũthũmũĩa wĩa. Mũtalatalanĩ ũũ mweũ, asili ma makoani makatilawa kĩlungu kya 7.5 ĩũlũ wa 100, nayo silikalĩ ĩũngamĩa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa 100. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 kĩokonĩ, ndũkathi vaasa nũndũ nĩngũsyokethya na maũvoo ala me ĩthangũnĩ ya Daily Nation na The Standard ĩtina wa ndatĩka o nini.